Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. We often wonder why. But after generations and generations, I'm telling you, it has always been that way. Of course, things don't always turn out the way you expect. But who's complaining, right? Because these waters are not just special. They make everything better. As for me, this is my natural Samoa water. The taste of nature in a bottle. O te manatu o lea ua tepa I ula, o tango I ula ma futi a manu ula le tai au na lungalua. E mumua na ufa poi vangana I le e, ma papa au le pa ia ma walunga o le tatou tai au ma le aso. A wā lea tala sā I le suatu o le sunga I le taitai o le sauninga, ia malona au waa. Pa ia foi whawhenga inga taulangi o leo wa tātou mafuta le nei aso, mautou whalitua. Te tonu foi o leo wa maruta wee le pa ia mawalunga wha le malo. Tainane pa ia mawalunga awa le tātou Itumalo nei o le whale Vaimauga tolu. O le aunga ma aute o le tātou wha moe o le tai au ma le aso. Manatu lea, ele o se aso na whaafuaveta. A le aso na tofa, ma le aso na tātou tau whaita taloa I le atua. E fōa I mailo na while mu, ma lo na alofa, ma lo na angalelei. E tātou te whesila whaiai, a wafu fuanga alualu mao le tātou malo. Tainane se sto whasa ili le tātou Itumalo. Mumua lea na Upolu, pa ia ma mamalu o le tātou Itumalo, Vaimauga tolu, ma io nao se io nei. Le fio lava lea, le fio ngale matua, le fio mai uso o lii, ma liu mai o lua na tai, ma liu mai le mamalu le nofo I tu ainga ia te oe fuata, ma liu mai ata ngā masa ata ngā. Fio mai fo I alo sina, ma le foi fale o sale valasi. A fio mai o lua matua, te nane le a fio usoli. Su mai a inga sa maali toa, fio mai le pa ia ese o a inga, su mai tui sa mau. Liu mai le fete lainga ia te o le fale tolu, ma upu le vaina lepa. Tai nane le pa ia mawalunga o tupu mae, tamali I mawhailaunga o whale tua matausi. Sao ao matamaitai o loo utoa wafifio. I whale fatu, masinave maulu matotua. Pa ia whata o tō o wale Itumalo ao I ona tulanga whalupe. Tātou wa fio anga I whato ia, o vini, o maangao, maangiangi o le lata, o le tava, matau tutai ma matau tuta, o leo ne ma vai singano, vai lima ma vawala, o afia malu o paparoloa, papauta matau ngā manono, tia papata ma avele, nā whanua matanu maleko ma malo lorelei, ma tiavi. O pa ia e malu aile tātou Itumalo, Vaimauga tolu.
O le foi ua papa au le pa ia maulunga o le tātou vaenga Faaupufai. Wa le fio atu o le fionga le taitai. Ia o le fionga lava lea le tamaitai pa le mia o le tātou whainga malo fitfilia. Fionga le sao na whapito ia fia mei. A fio fo ia fionga I minista o le kapeneta li I minista. Tai nane sui minista uma ma sui fitfilia. O le tātou a inga o le whātua I le atua Samoa tasi. O le na to whātofi. Sama se mango fili se tautai. A wale whiriwhilinga Samoa. O tūla I nei le tātou whainga malo. O te whapai fo ia wale fio mai o le fionga le alori ia pali. Ia o se o lo whamatua ia le tunga le whawaenga Faaupufai. O ia lava o le whātama mai le amtanga. A le paia mawalunga o le tātou tai ao ma le aso o se taimi. E o na tatala leo le tātou avei o le mafuaanga o le tātou fisilawhai. Ia ma le tātou laulua whaafisangai I le nei tai ao ma lingulua. Ai le nei awanoa o le atu watu I le sunga le whaafengai ngataulangi. Se io mai se o tātou velo mua le ua iaso mua le malama masula le atua. I lona alofa whaasalafa e tō ai manu o le tātou tai ao ma le aso. Ia ona toe whai atua I leo sa mātou whaamtalanga I le nganga whaalalo. Lau sunga I le taitai o le sauninga. Ua o tātou whesangisangia I whangongo sina ma me musa I le anga le lei. Ma whai pōsoa I le alofa o le atua. Le aso sa whatangi ua ina ia tō manuia o le atua. Le ua o tātou maua le nei lau le lei. O maia tātou tāpua I le atua. Tātou pese se lau walu sifolu tu spese le whakasa. Elelei o mea uma le alina ia whai o lo tumai ena angi
mai fiona le tua. Mo e se fa manatu mo se fa malosi mo tatou le nei fiafi. Whaonga ina il tus fai tau le nei aso e pena iai le whasinonga le tus fai tau aso le whakasa. Tus e Iakopo ilon mtau pue tolu. Fai tau ina le fai upes ful tolu ful manevanu. Whafonga mai nisi o fionga pa ia al tatou wali. O ai e aso o tau ua poto ma ua malama lama. Ina whaali maia e ia ai le amio le lei o ana lava ngā luenga. I le anga manu o iai le poto. Ai a whai o ia te o tau le whinau le anga ma le misa i o tau loto. So ia le mita mita. A ua fo i le pepelo e wha le anga ai le upumoni. E le o le poto le nei ua aluifo mailunga. A o la le larolangi ia. O le mea wha le tino o le wha te moni ia. A ua o le mea iai le mataua ma le misa. O iai le wheawa uai ma mea le anga uma. A o le poto mailunga e mua mua o na mama. I le ua file e mu. E anga malu. E ngana ngō fie e tumu i le alofa ma fua le lei. E le alofa wha apito. E le wha atanga whai. Whamonia mai le atua i le whaitawina o nā fionga pa ia. E a te ia pere vi inga e whaavavau. Amene. Nei mā whauwhaunga whale nganga i le suafa manu mā lol tātu wali. A o le poto mailu ngā e mua mua o na mama i le ua file e mu. E anga malu e ngana ngō fie e tumu i le alofa ma fua le lei. E le alofa whaapito e le whaatanga whai. E whaatupuina le file e mu. O le autūl ne yaso e pēr na iaile tusi whaitau aso le whakasa. O itu ai ngā tamai e lua. Two kinds of wisdom. O itu ai ngā tamai e lua. Waalul nei wā yaso. O wha autū mā whauwhaunga whale nganga. O le tusi whaitau aso le whakasa. I fe au wha malosi au, o fe au apoapoai, o fe au wha tupu manatu, o fe au wha loto tele le apostolo Iakopo. O Iakopo le ta ofil to tele o le uso Yesu, wao na matua Maria ma Josefa. O ia sa vea mataitai o le urua i kale si e le tusa o le fas furu i le limas furu tausanga. Talu na mavae le to e tu manu malo le ri. O nei fe au uma, o mā whauwhaunga whātaitai. Ma le tō whāmanino whāta māmatua o le kālesia. I lona sila sila atu ma le popole. I le matautia ma le onga onga o whāwhitauri. Ua whesanga i ma le au Kerusiano. E le ngata i e o au mau Jerusalema ai maise foi o Israel. O whāpeina foi a i la tō wa salalau atu mau mau no ese. Au wā le ngata i sā wanga mamafa o nā le matamataita o iutaia ma le pūlenga whaaroma. Au a whape foi o nā o ia le loto i whale o tangata Kerusiano. E le ngata i tāla inga ese. O lo lātou muli muli atu i atua whaapau o nofo o atu nuu o maumana nofo ai. Au a whape fo'i le whewhina wai tu e ngā poto i e rua. Poto whāle tangata, ma le poto whāle atua. O whawhita auli umaia ua whai mapolenga i le loto i Iakopo, au a ua wavala mai le ata o le kālesia. O se whātua tuanga ma se tala le lei, ua whōlinga e sala lau tasi le taunu. Ua whōlinga o se tala le lei e le se wha moe moe. Alam ta upula le tolo le tusi Iakopo. E peo na autu i aile fe au o le so. O lo tau tala wha pitoa i le apostolo. I le ta au o le malama lama le leo Kerusiano. I le se senga o itu ai ngā poto mata mai e lua. Ua lia e o lato loto i fale. O le poto mua mua. Fai mai Iakopo o le poto wha al tangata. Lea foi na te wha manino. E le se poto mai le atua. A o le ata mai a fua i le loto fina u vale o le mataua, ma au ala whaate moni e fatua i le pepelo, whaaleanga i se mea ua le lei.
O ata mai whaal tangata ea fua mai le loto ma le mafaufau ua pule ai ti Apolo. I le manofo nofo ai ai fi nau pea. Sa ili se au wala e wha tupu ai maasenga. Ma wha leanga ai mea ua tapena e lea tua. O le potolo na lua, whai mai a kopo. O le poto lea mai lunga. O le poto mai lea tua. O le poto o lau tau tino e Solomona il tusi o whata oto. O le amatanga o le poto. O le matau i lea tua. O le poto whai mai a kopo. E loa i whaatinonga al tangata e mamale loto. E loa i whaatinonga al tangata e whai mea uma i le angamaru. E whai mea uma i le loto e tumu i le alofa. E whai mea uma i le loto fuati i folelei. E maise o le wha moe moe. Ia manuia, leo kerusiano. E le alofa wha pito. A whai fo i e whaise mea. E le whaatanga a whaia. Le alofa e tu whaatasi e le whanau le tu. Whai mai a kopo, le alofalna. Ma popo i le kalesia. E manuia ai leo kerusiano. Tato iai le nei a fiafi matango fia ua sauni e le atua. Toi mafaufau e le taimi o tau whaapale le sao le tatou vaenga Faaupufai. I le tatou whale le nei. Na whaama mafa ai le fesili a mika. Se a se mea ua fina ngalo ai le atua. Se a se mea e fina ngalo ai le atua e te whaia. Pe a le o ia mea. Whai le a meo tonu. Ia nau i le lofa. Fepuari malo watua ma le loto wha maulalo. Lau fionga i le tamaitei pāle mia. Pa ia o le kāpeneta. Sui mamalu o le tātou vaenga Faaupufai. Nofo a ma le momo o le loto ma le anganga fia. Aua o le au lea sa autou whaia. Sa autou fesili lava i le atua. Ma fau foi le tau whaapale mai o le tātou sa, ma le folau mai le o ona, ma le matui. O whainga a le poto, ma le atamai whaal tangata, na tau mawhai e nā tia le mea moni mai le atua. Al wha malo le al nei Itumalo. Whaftai le toa i le atua. Whaftai le whapale, whaftai le onsai. Ae nā fuaia mea. Awasa ia te outou le poto mai lunga. Le poto na fua i loto ona sai. Le poto na fua i le loto tele. Tau tele i fina ngalo i whaatau matatao. A sa alu lava i lalo. Sa ili i lalo malo. Ia awane ia i tātou. Fo i le vi inga ua i le atua. O le mātou te talo. Pale ia pale. I la tātou feelinga. O le whaama mawha Iakopo. Ia tonu la tātou feelinga. I le tau whai loa i lo tau soifua le Itumalo. Le ano noa i o ala. Ua tau mawhai mai ai le poto whale larolangi. E mai le ia tu tau. Ina ia maoni au. Le ua pale le tātou vaenga Faaupufai. Le foi wa tātou sauni a watu le tātou uso, le tāulanga le tātou Itumalo, whai sa tātou sau i pufai o malo. Whiri ma le poto. Tātou tito e fia whalo lo ea, ma tūwhala aia i le whaasoa le tātou malo. Anga le mai le atua, whamoe moe o le nei aso. Ia whisoa soa ni mai le atua, ia tumu le nei potpotonga ia na whaamonianga. E fōa ina ia i la tātou le poto moni mai le atua. Whai ai le tātou whaiunga. Ia moni e tele na uwhionga i tumaitei pāle mia mreka peneta. So i mamalu o le vaenga Faaupufai. Maisa o e uma o langolango. Whaamanuia le Itumalo. Ai e sili whaamonianga le atua. I le whionga i le tiakono. O le teu oloa. Ale nei e kālesia.
ua whai matau langa le Itumalo, e au ngai whai suna sau. Na maliu ke riso, whai loa ia i tātou, le poto le atua, ina ia tātou i loa le whaalutanga. Ia te irvi inga e whaavavau. Amene. Le asau ni ele sunga ini. Ha whenga inga le kalesia, apo tonga le atua, tātou tālum whai uai. Se o tātou te tālo. E pa ia oi Iova o au. Wa tumu le langi, wa tumu le lalolangi, lau pa ia i lau mamalu, ma lau sili ese. Mātou whaafitai tele lava tamā. Ono le nei wha moe, sao mātou te talo matu inantu i ante oe. Leo o whanga ponto lo nuu i Itumalo, le nganta i leo le malo. Whatau nuina lo mātou wha moe le tua. Mātou whaafitai ono lo ao sa malutia le soifua, ma le ola o lau whanau. E oi lava i lo mātou vava iantu i le lalolangi ua luluina mea umalava. Ai lo iai lava lo ao anga le lei lunga se o mātou atunu o Samoa. Whawhitai le atua. Whawhitai e le ngata o lau tausinga o lau puipuinga o lau leoleonga. A o lau tausinga lo mātou tama. E ai le taimi ngalo ai le tina o na whasusu o lana tama. E le ai se taimi ngalo ai lau o fio i mātou o lau whanau. E ui ni o mātou whaale tonu ma o mātou sise ma o mātou leanga. A le ave e se ai lo wa lofa tu noa i lunga ia te i mātou. Le al mātou whaafitai mea uma wai whaia mo i mātou. Te mā whaafitai ono ne fo i whai ngā mālo wa tūla i mai. Mātou wawa ai lo wang le lei. E ui lava sao mātou ui mai i whai ngatā ma whaafita uli. Au oe lava o le tua sa tautai oe i mea uma. Wa o i mātou i la upu. E mātou te ui mua i tinga. Au tua atu o tinga. Olo o iai manuia ma mafa wa uma o na e tā pena ina. Mo i mātou o lau whana. Ta mao le langi e le lava e le lanu upu o ngana mātou te tau mawhai. E sula ma wha matala i nai. Loa lofa. Ma lo wanga le lei. Whapea ifo i o mātou loto i le afiafi le nei. Whawhitai tele lava. Panga lea wa e silafia o mātou tangata. Mātou tangata e peo le ie tātia i malai i lau sila whangati. I o mātou whale tonu i o mātou sise ma o mātou leanga. Le ai lava sesi e lafi lumo o lau sila whanga. Mātou wala au i la wafio, alofangia, la mātou i fonga i le nei pō. Ane o mātou whale tono, ne o mātou sise, a vea se matau o le toto o lo walo i Jesu Keriso, ta mai mā moe na whasia i lunga o kāle varia, ina ia mā ngalo ai i mātou o lau whanau. Ta māo le langi i wa e silafia le wha moe o se o mātou i Itumalo i le nei afiafi. Au noa ma oe, e le ma whai lava o na whātau nuina. O le tangata wa na o na fuafua, ai au noa ma oe le tua e le ma whai lava o na mātou whaia o se metas. La whai atu i o ao le wha moe le nei afiafi. Polo kalame umalo mātou utua, ngā lue le mana o loa nganga pa ia. E wha malama e wha iloa i loto ma mawhau whau. O se o mātou nuu le Itumalo, lou fina ngalo. Wa o lea lou fina ngalo, i o mātou whaia le ame o tonu, nau i le alofa. Fepuari ma lau a fio ma le loto whama walalo. Le atua e tu inantu foi, le sui o le nei foi Itumalo, o le ua filifilia ta mā,
Te talo ia whaia lava lou fina ngalo. Ai aua ne I whaia o mātou loto. Hei lou anga le lei, te maitai palimia, le kāpeneta, maua lo lātou malosi, le poto mai a te oe. A wale whātino ina o lātou tiute ma whaiva, wa umau na e to tofi ai I lātou. Ai o mātou whesili I a te oe. Awa o oe te sila fia mea uma, o oe te sila fia a tai ao. Awa a au I mātou malau a fio. Ele ai lava se tasi e whaasanga tau mai. Anga lelei mai oe te talo, a latu suafa o Yesu lo mātou alii ma lo mātou whaola, le mafutanga lilo ma lo wanganga pa ia. Awa lava ne I mawai o nei ma alua ma so umalava. Se ia o lava I le whavavau e whavavau lama. Amene, ma ia amene. Whamanuia mai le atua ne fiafi o no Yesu. Amen. La Samoa, la Samoa, fa'amuamua le atua o ia o la ufahawae. Ao o mai ni puapuanga, fa'amalo si tu maupea. O te alofa ia te oe la Samoa. Whainga taia o e ona tausa Elisa tupe mō maliu. Whai poiponga, a onga le whanau. Ta avale, ho o se whare fōu. Isa! Tahu! Maua lona kamba! Wa vili magei lewa maua! Kope manguele kapungia! Kope re rope maua ngai! A whio mai nei loe le Federal Pacific Finance, no so mana onga tau tupe wapi. Oi le! Ah, saka kau le whainga ruenga! Federal Pacific Finance, serving Samoa's financial needs. A mai sau pati e vi ia le atua. E le lilo e le lanu. Tātou taunanga osi le nei aso e le sirisiri ese ma le lofa mātalasi o le atua. E u le mana ma lona malosi malava. Ua mawhai ai ona tātou. Si I whaatasi le tātou taulanga mū. Ia ma momoli lapa o malo I le atua sula lona anga le lei. Tātou whesila whai ei le nei tai au mātango fie. A tātou toe tatu le to'o, ma te pai le ata, e le o se hulua I tai mile nei wa tātou whesila whai ei, I le maota nei o le whawhenga inga taulangi, po le malae, o le lupe o le tala le lei. Sa tātou whesila whai mua I nei, ono le tau awa mei, a tātou patipatia le alofa ma le anga le leo le tua. Ai vi ia le tua o lo maitauina o lo tu mau le soifua lau le lei, ma le soifua mātango fie o le tātou Itumalo I ona tulanga whalupe. Ono le filangalo pa ia o le tua, wa awhatia I le whainga malanga le tātou Itumalo. A mia I le tua lana uauna, o le sa whirita nganga I aile tātou Itumalo I futila o sola ma so walu. Tau ave le tofi o le Itumalo. Asa iai fo I le tau mwhainga le tātou Itumalo le fo I fio atu le alo ma le toa I ave atawia. O a mea na tutupu le nawa I tau, watu na I atu vasa. Al fia ngasili le nei e fiafi. I ai o le tātou Itumalo, Vaimauga tolu, o le mana o lautou tatalo, ma lautou whaamanuia, ma lautou tāpua inga.
O lea ua e I manu whātau tainga, le tātou ainga. Whātua tua I le tua Samoa utasi. O tātou le whesira whai ai e na o mamalu whaalvaenga Faaupufai. A ua tātou whesira whai le nei tai au. Ua tātou whesira whai o le malo whirifilia a Samoa e ala I ana tofinga. O le vi inga le nā, ma le whaamanu le nā e fōi pe I le tua soifua. O le malele ma le tō whawhaali e le tātou Itumalo. O le wa fio atu lau tau tama whasau. Fio ngai alau timu ia we le se wa ai. O le wa tau whiri tānganga iai mo tau wa fio atu e momoli atu. I le tātou a ingol whātua tua I le tua Samoa watasi. O le tai au le nei, o le tai au le whesira wha inga wha le ainga. Wha le nei, tātou a inga le nei, o le a tātou wha soa wha le ainga. Po le a leisi wha moe moenga mo le rumanai. Nā tu lea, o le a tu watu le vanoa, I le saunoanga autu o le tātou tai au ma le aso. I le fionga le taitai o le tātou Vaega Faaupufai. O le taitai fo I leo le malo whirifilia o whiritanganga I ai Samoa. Tau avel tātou atunu. E whai ei upo le tātou tai au ma le aso, lau fionga I le sa whapito, lau fionga te maitai pānemia. Lau sunga I le taitai o le sauninga. Lau sunga I le whawhiangainga tuanai o se le. Whapea fōi ia le sunga I le whawhiangainga o lo lua sa se lua. Ia le pai o le au whaingaluenga le atua o tātou awai ia o whare tua. O te manatu mai a Bailango pa ia ma malu o le tātou wafiafi. Tō o amata o le tātou whesira whainga le fionga le teitei whono o le Vaega Faaupufai. Ia po le fionga fo I le minister ia la uli. A o le nei tūlai atuai le anganga whaaloalo. Ia ma le anganga fia tele. E whaatalo whaatu le tātou Itumalo Vaimauga tolu. I au tūlanga whaalupe. Whaamalo le langi o māma le soifua le lei. Whaaftai le alofa maleanga le lei o le atua ua taiteina mai lo tau soifua maso mātou ola. E whaatau nuu le whaamoemoe pei o na tofaina mo le nei a fiafi. Tātou te mafutai ona o mata upu e pei o na wholasia le tātou toto. Sao noa le whawhiangainga I tātou Feiloaiga. A o loma I le whainga pālo te tele. Mai o le anganga e whawhitai ai le ngata le kālesia a le whioanga nei. I le tariaina o le savalia o le whioanga e whatau nuu nei whaamoemoe. Mai o se whaamoemoe tāua mo le Vaega Faaupufai. Ina ia whesila whai alua ia le Vaega Faaupufai. Ia po le malo foi ona o leo ua whirifilia le tātou ainga. Ai au lava ona whaapea ona tātou whai. O le whainga foi lea sa savali mai ai le Vaega Faaupufai o le fast. Au tā pena le tātou whainga pālo te tele. O le savalia o le atunu. Ia mawhai o na whapena o na whasila whai. Whai le whasoa. Tātou momoli whaatasi o tātou langona mo tātou whaamoemoenga. Mo Samoa malona manuia. Whaaftai tele, wato e whaavanoa le mauta o le ngāruenga mo le nei Feiloaiga tāua. O te manatu e ta ia laina fo I tātou I le whiau o le nei e fiafi, ata mai e lua.
Ai whaamanatu mai fo e le whaiwheau o le tātou Feiloaiga muamua. O se a se mea e finangalo lea tua tātou te whaia. Lea lea, o lea mio tonu, o lea lofa. Ma le wa alua pea ma le tātou mataisili i le loto mawalalo. Te manatu o taiala ia ese le tāua mo tātou uma. Pe o le pitola au o le malo i le whaafoeina o na tiute ma matawhai oi. Ia po le nāfo i tū i le whaatino o le pule o lo o iai i nuu ma whioanga. Ai maise o le pule a li i mawhai pule o i tūtino ese o whaalapu patonga. Ina ia tātou manatua pea ia ta iala. E whapena o na tātou muli ta ia i le whaatino ino o tātou tiute ua wala awina iai tātou. O le whaamoemoe au tū lava o le tātou whisila wha. O mātou talatala noa atu i le tūlanga o le ua tūla i mai e le Vaega Faaupufai ua iai le tātou whainga malo. Ia mafola si atu fo'i i anisi o tūlanga e pei fo'i o na tātou Feiloaiga muamua ai. Maua fo'i le avanoa e tuina mai ai le tō whā ma le whautanga o whea o to aiso tō finangalo. I le tātou whaamoemoe whauwhatasi o se manuia mo Samoa. Ia o ala masani e whaatino ai ia le finangalo le atunu o le filifilia lea o tātou sui o le palemene. Lea ua iai le nei a fiafi. Ua malanga mai le Vaega Faaupufai e whaailo aloa ia. E ui o lea ua uma tātou Feiloaiga e pei ona momoli aloa ia tfoi le afionga ia lautimu ia. Ai au fo'i ona o mai ia le ainga atoa o le Vaega Faaupufai po le tātou whainga malo. Mātou te whaapea atu o le filifilinga lea le Vaega Faaupufai. I le whaamoemoe o le whaatinoina o whainga palota mo se sui o le Vaimauga tolu. I le tau wha iloaina i le fionga i le sui tau wā. Le fionga i a lautimu ia. O na to mai, o na anga waa, o ana au nanga malana tautua, i le ainga, o nuu, o le fioanga, ia ai maise fo i o e kalesia. Ai tauia o na mātou whapea atu, i le neitu la i le tātou whisila whainga alua ia le nei. I le mta upu o le filifilia, o se sui mo Vaimauga le tolu. E mana o mia, e le Vaega Faaupufai. Le sui lea. E tūlai mai, e whai masui o lo tautu malo, a o se tu tino le malo, le awatu. E mana o mia, anga waa ia. E mana o mia, to mai ia. E mana o mia le tangata ua mauti noa, e ofo ina atu lona soifua i au nanga ma le tautuaina o vala e fia o le soifuanga whale tangata. E te lele ngā luenga ma le lui tauina o le malo e whaatau nuu o na whaamoemoenga. O ai e whaatinua, o ai e whaaleoa lo tau finangalo, o le sui, o le Itumalo. Ia o le anganga le nā Vaimauga tolu. Ua tātou talanoa i le tūlanga lautele mo ua whaalupe ia le tūlanga o le Itumalo whaapalota. A lea ua taoto i malae i le fola lo tātou whala. Sā ma whaingatā o le Itumalo o i tū te tele mai tū taulangi. Ia o le nā ua sau noa i ai le tātou tō, le fionga i le teitei fono.
A o le anganga le nā, sa vali mai le ainga o le whatuatua i le atua Samoa tasi. Sa vali mai lau tau malo Vaimauga tolu. O le wha moe le nā o le tātou malo. Ina ia tūla i mai ia se sui o se pou e malosi. Mō le pāle mene o Samoa mō le Itumalo. O se si vaenga o le tautalanga, tau ia ina ia oto atu. Nisi o vaenga tāua sa tātano ina mua fo i le tātou fesila whainga whapenei. Ia ai mai se fo i o lea ua tūlai mai le tātou malo. Ia wala tala tātou i le lua tausanga, talua na tūlai mai. O le nā ua saunia fo i le tātou pepa o whaamatalanga. Ia atonu le nātou te sila iai. Ia o loo oto i nātu ia nisi o vaenga tāua. Sa whapea o na whata oto i le tātou anavatau, i le whina wina o le palo te tele, i le luafe luas fultasi. Ia manisi o tūlanga ua mawhai o na amata o na whatino. Ai tauia o na whapea atu i se tūlanga au te tele. O le ale wha moe ma le taunu unga o le whainga malo le nei. O le au te lenga, ia soifua manuia tangata Samoa. Soifua manuia. Le ale winga o le soifua manuia. Ia. A tatou o i whailo i loa i le soifua manuia. Soifua maloloina. Awa au ma ea le tātou wha moe o tātou manaonga ma tātou whaatinonga. E tātou te le maua le soifua manuia, soifua maloloina. O le si pou, whaalango ia i le soifua manuia. Tu langa tau a onga. A o tau ina alo ma whanau a Samoa. Ina ia mawhai o na tūlai mai. E tau ave le ati nae, ma le manuia lau tele o le tunu. E tele o teimi o te wawai atu fo i le pepa a le sui tau wā. O le olo au mai e le si fe au whinau mo lo saulotonga. O le si fua lea o le soifua manuia, o le soifua sauloto. O le ale winga o le soifua sauloto. Soifua le ini tua oi. Pule le tangata ia le mea mana oi. Ai o le wha moe o le saulotonga. Ina ia mawhai o na whaatupu. Le malo si anga i le tangata. O ona si o manga. E ola manuia ai. Ma ona tangata tua oi. O sa tātou ngā luenga e whau whaatasi. E se fulu fitu vaenga o lo oto atu i le tātou pepa lea. Pe tau te silsilane iai, iai se taimi tātou whasoa, pe e so tau whinangalo i ni mea o lo fia whaamalino atili. Ai le tūlanga au te tele. Whawhewha na whaatino le soifua manuia lea e tātou te tuli loa. Ia mawhai ona tātou whapea. Tātou tā pena i awa noa tutusa mō tangata. Tangata uma. Mō whamanuianga ma au nanga. Benefits and services. I awa noa tutusa i ai tangata Samoa. O lesi vaenga au te tele i ala tātou tā penanga le nei. O awa noa e whai sao ai tangata Samoa uma. E si itia ai tūlanga e maua ai le soifua manuia. Awa e ei le vainga. E wha moe tasi o le malo e tāpena ina le melea. E iai le ngā luenga le malo i oe. Ai a tātou fia maua le si itia o wha manuianga ia. Tātou te tuli loa mo le soifua manuia. E mo o mia le whai sao tangata uma o le atunu. Po o whea lava le vaenga e ngā lue ai.
a tātou whaapea na whai, e mawhai le tātou ngā ruenga o le tātou si tia le tūlanga lea tātou te tulilo. O le si whea au tūl nā le malo le nei. E a batu tā inga, tā pena tūlanga e mawhai o na whaatino, mai ta tau o na whaatino e le malo. Ai ia tuu atu pēr le awanoa, e whao ngai nai, anga waa, mato mai, ua wha mea alofa mai e le atua mō tātou uma, e wha pēo na turi loa ai le tātou wha moe moenga lea. O aisi mea e tāpena ai ia le soifua manuia. Ia, o mai le vaenga Faaupufai le nei, o le fua tau alunga ale ainga le nei. O lo tātou whaatuatua i le atua, le whaavae e le malo Samoa. Whaavae ai e o tautua a, mau tātou mātua. Ua ono se furu tausanga, le tātou tūto tasi. E te tau na tātou i oe ma tātou amene, i le whaamaoni o le atua i a Samoa, malana tausinga. Lua, o le tātou te talanoa, i le whiriwhilinga o sui whaipule, o sui o Itumalo, e whaia tonu o le malo Samoa. O le ale whaavae o le malo Samoa, i lona tūla i mai o se malo tuto tasi, o le whaavae o le tūla whono. Vaimauga tolu, ina te i lava ua tātou masalo-salo, e le tāua le tūla whono. Ai a tātou fia maua le mea lea, o le tutusa o a wanoa mō tangata uma. E tasi lava le whaavae, e mawhai, o na momoli ai le mea le nā mō tātou uma, o le tūla whono. O le tūla whono, o le pule whale tūla whono, na saini umai, o tautua a, o mātou mātua, o le a whaavae se mālo tūtotasi, i lunga o le pūlenga whaatūla whono. Tasi le na awala. I le pale mai o le whainga mālo, le me mua tau na whai, tā pena le ano whale o le mālo, e whaale le ai ana au nanga. Awa ale le lei le ano whale o le malo. E le mawhai fo'i o na momoli ma whaatino au nanga o loo mo o mia e le tātou atunu. Vaenga lon tolu o le tāpenanga o whainga whaavae e tuli loa ai a nawa ia sa fufola atu i le atunu i le whinau mai a le vaenga Faaupufai. I le tātou whainga palo te tele o le luafe lo se fultasi. Lea ua a mata o na whaatino. Ia malanga luenga o lea ua ngafa nei ma le malo. Ia unai le whaatinonga o ngā luenga ia ua fola. Ia le tātou Itumalo. I vaenga ia e se fulu fitu. Ia atonu e alu lea fia atoa o talanoina ia le se fulu fitu lea. Ai a tātou tuli loa ia le au te lenga le mamoli atu o le soifua manuia. I le awanoa tutusa o tangata Samoa uma e whaisao i le si itia o tūlanga tātou te maua i le soifua manuia. O lesi lea mau ma le anawa ua tau ave le vaenga Faaupufai. Ia a watu, ia a wala, a wanoa, o tupe whaafai ngā luenga, o whesoa soani i tangata Samoa, e mawhai o na lātou whaatino ai le mea le nā. Whai le lātou sao, tātou te si i whaatasi ai le tunu, malona ati na. Ia, le mamalua o le tātou a whiawhia whai mawhata i te inga. Le tātou te iloa,
te le a whaina o le atunu, so o le misela, sau ma le koviti, a whaina bisinisi mga luenga, pa u le tamau a inga o le atunu. Ia, o le ale tali tātou te avatu, a mata o na whai le whaasoa, i le vaenga o le atunu, ma le vaenga o le atunu. O pisinisi mwhalapo pitonga, ina ia toe poupouina, lo lato wha moe moe ma wha au wau, le ati nae, e tua iei le ati nae lau tele. O whesoa soane i tu sa, mō tangata o lo ma ale ale lo lato soifua, mai mo o mia le whesoa soane. O ia, o tātou mātua, mātutua. O iai, ia mana unga tu mau, i tū ia, e tino mai ai, ia le whaasoa lea, ma le wha moe moe o le malo, o le atunuu, maona tangata, o ina o lo o iai, le ki male tatala, o le si itia whaatasi, o le soifua manuia. Ia tele tala ua whai i le tātou pol kalame, o le miliona tala. Ia lata mai nei sa tatala le ofisa o le tātou Itumalo Vaimauga. Ia o lo vai atu. O le si Itumalo lea, o le la i luma na tāpen penanga, ma le sauninga mo le whaonga ina. O lea fo i tau mawhainga le malo, e whaasoa atu i le atunuu, se tamau ainga e mawhai o na fofoa ai lava e le atunuu, se manuia o lo o pule ai, whaasoa ai, ma whaatino ai, e o tātou lava tangata. Ia, o le nei tau mawhainga, o se tau mawhainga e fou, e le i whaia mua mua, i whainga malo, talu o na whaavai mai le malo tuto tasi o Samoa. Mai le tau mate tele o na luitau. Ai o le a le ave ai luitau. E luitau ina tutonu o le malo. Le ano fale o le mta ngaluenga e ou le por kalame. Ai ei fo i luitau. I tutonu o nuu mai tu malo. I le la tau fo i pito la au. Ai a whape iei se fe au o le nei a fiafi. Mō lea tau mawhainga ua tātou alo atu iei. Vaimauga tolu. Whaau ngā le awanoa. Whaau ngā le awanoa o i foi. E whaatupu ai pūlenga le lei. O i e whaatupu ai le anganga e manatu le Itumalo. Iona i tu tino. O lea e whai ai tonu, po oa mea e whai mo le manuia lau tele. Ne mamalu o le tātou fisire whainga le nei a fiafi. O le mea lea o le manuia lau tele. E le o se mea fou mo tātou tangata Samoa. Awa a whono nei nu, i o tātou waso no nofo. Ia pesa maasani on tātou whapena o na whai. Talusia o lo whaau au pea. A le ale mea tala noa ina i aso no nofonu. Tala noa ina le manuia lau tele. Tala noa ina tu la fono. Tala noa ina ngā luenga mati nai. Tala noa ina le whaasala. Pe a whale tonu ma soli tu la fono o tātou tangata. E leo se mea fou la lea mo tangata Samoa. Ai na ole paule te talo, mo lea ti nae o tātou ngālu rue whaatasi iai, whaau ngā le awanoa, whaau ngā winga tausili o le tātou tū ma le tātou wanganu, e whai ai le ngāluenga le lei, mo le manuia lau tele o tātou tangata. Awe le wha mua mua, i whaatoanga. Se tasi lea o vaenga taua. O ai e ta oto ai i whaatoanga. E ta oto i outou a ao mo matou lima. Ai se a. O ele o Samoa.
le i o tau ao mo tātou lima. O le aseta, o le mea alofa le atua na tuuina mai mo tangata Samoa. Le ale mea ua tātou le whaonga ina i le mea alofa le atua. Ngā lulue, le malo, ai maise i le mata ngā luenga o whainga whaatoanga ma whainga whaiva i lesi tū tā ua lea. Ai maise o se vaenga o loo iai le toa tele o le tātou atunu. Ia, tau se whaata i ta inga ele, anā tau te sila mai i le tātou pepa le nā ua whafolatu. Sa tātou tala noa i tūlanga tau tūla whono. Ia, ai maise lava tūlanga tau ele. Maise le tātou whaamasinonga o whanua masuafa. Ona, ele ia Samoa. Ele mana o mia. Le whaatūla i mai o pūlenga le lei, ma pūlenga malolosi. Ia tātou whaamasinonga. Ai maise i tūlanga o suafa. Ma whanua o tātou o tangata Samoa. Tele ia ila, tele whale tonu, o tūla whono ia sa tātou vesi ai le tāpena mai o le tātou palo te tele. Ia, o le si lava le ato toa na mātou maua mai, i le pale mai o le whainga malo fōu. Ma le whale tonu o nei tūla whono. O le whasenga o whaamsino. Le mawhai ona whaatino le ngā luenga al whaamsinonga. Ona ele iaini aia inga i to tonu o tūla whono le sa tapena whaatopetope. E fili ai le au whai ngā luenga al whaamsinonga whanu maswafa. Le elana tau mawhai, e whai le fufo vave, ina ia mawhai ona whaanga ioi ia le tātou whaamsinonga lea. A o le lau tele, o mata upu e whaasino i le whaamasinonga o whanua masuafa. E te le lava le ngā luenga alta i minista o whaamasinonga. E toe ilo le lei. Ma toe whaasanga tonu e le ngata i le tātou whaamasinonga o whanua masuafa. A le au te lenga o le tino o le vaenga o whaamasinonga i tutonu o le tātou atunu. Ona o le mea moni lava. Ua avea nei tūla whono, e ta lepe ai le malo si anga whaamasinonga. I le mea lea o le tūla whono, mō tangata uma, ai maise o le puipuinga o ai a tatau a tangata i lalo o le tūla whono. E te lea le tātou ngā luenga, i ei le whaamoe moe, i to tonu o le nofua inga lea, o le atoe whaatūlanga le lei, le tūlanga tau whaamasinonga, e au fiai, ma le whaamasinonga o whanua masuafa. Ina ia mauti no ai, le puipuia o tātou uma, i o tātou wai a tatau, e le ngata i le pule whaale tūla whono lau tele, ai maise o tūla whono e whaasino i ele ma whanua Samoa. Ia le malue o le tātou wafiafi. Te manatu e le whaamata whauloina pe au ili atu le nei pepa o iluma o le tātou whesila whainga. E tau ia ina oto atu le au te tele o le whaamoe moe o le tātou malo. E tele lu i tau o lo whengai ma le malo. O le silava i tu tele o le whaamanino po o whea tonu o lo tāti ai, lea vaenga, ma lea vaenga, ma lea vaenga o le tātou malo. Lea wautou maua, tā penanga mo le au whenga aluenga al malo, whea tonu lea tāti ai. Po o sanga tonu le au whenga aluenga, e mo moli le anava ma le whaamoe moe o le malo ua whaatatia. A tātou tupe maua, o isi fo i tu ia i tu tino ese o le malo. O le ngafa le tamaitai o le minsta o tupe. Ma le au ili ina o le tūlanga o loo tātia ai tonu lava. Le tamau a inga o le tātou atunu.
E iei le tu i le o mai o le tātou whainga malo, wa iei nisi o whai unga ua uma o na whai. Ai pangalea, i le mātou wa ai ma le mātou fua, ua si ia i lunga le tūlanga o le nofo ai tālafu, o le atunu, mai o noa awhi ai, ia le tamau ai ngā lau tele, i le anga i atu, i le lumanai. Tūlanga tau Fepuari, lunga o le ea, whaale tonu o le tātou waalele ma le kampani. Tātou wa ai fo i Fepuari o waa, ai maise o waa ave o loa, o lo wha moe moe i ai, ia le tunu. Ia leo a mata on tātou maua le tūlanga fo i lea wha Apia, ua le maua lea o ese mo le nei taimi ai ave le wha mua i leisi. Ina ia wha mauti no ai, le ngafa tauli maina o le wha au o le malo, mana pūlenga, mana ngā ruenga. Ia, o sa mātou wha mataranga lea, lau a fionga le teitei fono o e lea pule le tātou porkalame. Ia, o le mai tau e tu atu le avanoa mo le tātou sui tau wā, whai e fo isa na saunoanga. Ai o te pe iei se avanoa e tātou te whai iei se tātou whasoa, se mea fo i o iei le finangalo le Itumalo. Ia e au ngofie lava i le polkalame ua whaatatia mo le nei fiafi. Ai tau ia o na mātou whai watu sa mātou whaamatalanga. I le whiau au tū nā mai e le whai whiau i le nei a fiafi. Ia, o le whiriwhiringa i atamai. Ia, mapoto i e lua. Ne mamalo le Itumalo, Vaimauga le tolu. Ua whai le whiriwhiringa. A le Vaega Faaupufai ma whaamautu, lona whaamoe moe, o le ave fua. A le Vaega Faaupufai, o le whaatuatua i le atua Samoa ua tasi. O le fionga ia lautimuia. A le tatalo, la fuatu i outou tawhane, lautou whiriwhiringa. A le nā ua wholatu, le whaamoe moe, le tālo sanga, ma le mana onga o le tātou malo, mo o mia le tomai lea, mo o mia le anga vaa lea, mo o mia le winga lea o le tautua, ma le au na moni mo tangata lautele. Ia manuia, ia toi taimi o le nei fasil whainga, whaaftai mo le avanoa. Salore nāua, tōso o tō matu pala e ala le saunoanga, mo moli ma le malilenga, a le tātou malo. Ia, ma le aunga fo i lea o le tātou whaamoe moe le nei e fiafi. Anatu le tātou Itumalo, Vaimauga tolu e le whaingofie lau tau tāpua inga. Le ango lea whatoa se furu fitu, se furu valu masina. Taluna tu la il whainga malo e tau ave le tunu. Le wautou whaafafonga e le whaingofie le ngaluenga. Tau ava me ina nei. Ona iai lava lu i tau, whaingata ma puapua ngā o le ala, pe i tai o le alofa o le atua. O lo ofo laua i pea i langi ma le soifua lau le lei, le fo launga al tātou whainga malo whirwhilia. E tele upu matala, tele fo i tala le tai ma le usonga ma waia mo so oi, o lo fai fo i ma wha alua ngi ai fina ngalo le tunu. Pei tai ua mai le whatuatuanga Samoa, i le tātou ainga, o le whatuatua i le atua Samoa ua tasi, sama se manga, whiri se tau tai se poto.
Wafuai na tātou whesila whai le nei e fiafi mātango fie. O tātou whesila whai lunga o tūlanga wha malo. Ma le pa ia, ma le malu maulunga o le tātou Itumalo nei whale Vaimauga tolu. Le whau au tau whaafonga i le whaao ioi. Ia, ma le whaatau anau, a toa i fo i ma le tau ma whai atu. O so mātou fo i vai, e ala i le hamana i eina o leo au tau tusi a ao iai. Watalia alo ia fo i le tātou ainga, o le whaatuatua i le tua sa mo otasi le fionga, e alau timu ia ue lese pa ai. Ma o le aunga le nao au te le tai au, ma le aso le nei. O lea ua maea sao noa le taitai o le malo. Ai o le a mia sao noanga al tātou sui whao liot. Pe o te whapea tui o le tātou sui mauti noa. Aua nei tātou toe laa ma le masar salo. Ia ma le tau mate. O le anava le ainga le nei na manu malo ai. Tātou te le tāpena ina se me wha le tonu mo le tunu. Tātou te tāpena i mea sili ai mea. Ma e le tāpena fo i ma le masar salo. Tātou te tāpena mo le manu malo mo Samoa. A leu sauno atu le fionga taitai e mana o mia. E mana o mia lo tau a au. Vaimauga tolu. A walfa langa mai o whiwhiringa o le fionga le tātou sui mauti noa. O le nei tūla o le fiafia maia ma tala mai au. Mai tātou patpatele. Tātou sui sunga e lauti ia welese wa ai. Lau sunga le taitai o le sauninga. Lau sunga le tamawhai whiau. Lau sunga tōna i wasile. Apia le pai o lau whaingau renga te tofi. A whio lau whionga le taitai o le malo. Lau whionga le tamaitai pāne mia. Lau whionga le sau whapito. Lau whionga whia me na omi mtaafa. A whionga i minister kabineta. Apia minista langolang. A whio fo i lau whionga i le sui whafonga whetalai o le mota. Sui mamalu o le parliament. A whio fo i lau whionga i le taitai whono ma le lau o komiti ai meise sui mamalu umo le Vaega Faaupufai. Le whaatua i le tua Samoa o tasi. A whio fo i whaululunga o mtanga luenga whaalatonga le malo. O mawhai o nāua i mai lo tātou wha moe le ne fiafi. O mamanu wha alenga nuu, o le pa ia mau o lunga o Samoa o potu. Ai mai se si o tu malo pele o Vaimauga tolu. Mai ona maunga te tele, se ia pa ia o nai, o tupu mai, ta mali i mawhale Upolu, whale tua matausi, sa o au, ma losi o nuu. O pa ia lawa ia wale fio alo sina, a fio matua, foi fale o sale valasi, a fio soli, ngafa mainga, susu alo le mali e toa. Le la le tai o tui sa mau, le fale tolu ma le vaina lepa, sa tanga ma fuata, o tanga masala itia, le lau niu sa e lua, ma le mofang tau. O pa ia fo ia wafa to ia manu. O le malai ma mota e fio ele to fa le matua. Tai nane le ainga sa mali toa. Le pa ia le ofenga luenga le tua lo tar fauto. Manono manu i fata fai taulanga e fia i to tono si o tatou tu malo. Tu la iatu malo wavatele. Soli tu ina le pa ia o le nea o fia. Tu lo na lava. E mua i fia whaaleo ina le nganga whaafitai tele i lau whionga i le tamaitai pālemia. Ma le whainga mā lo filifilia. Whapea fo i le whionga i le taitai whono, le lau ma le Vaega Faaupufai.
ona o le amana ia, ma le talia le lei o le fina ngalo si o mātou Itumalo, e tau vāi lo lātou sui, i lalo le fua le whātua i le tua Samoa ua tasi. O se whaaloalo maualunga, ua tō ai se matu pala mo si o mātou Itumalo, whawhitai tele. Fia whaaleo ina fo i le whawhitai, ta mali i mato o si o mātou Itumalo, o e sa si i au, ma whailo fo i lo lātou fina ngalo e fia tau tua e ala i le tofi whai pule o le Itumalo, e peita i ane wa tasi lo lātou fina ngalo. E vea le whatau waa o lau timu ia, e tau vai le whai ngā whiliwhilinga o lo loma nei, a wā se tofi o lo tātou Itumalo. Whawhitai lo tau fina ngalo malama, ai maise o le nganga sa ili malo, ua lango wa i lo tātou wha moe. E le whangalo ina ta mali i ua whai i langi le wholaunga. O e sa mua i malai, sa tau sa ina mai le nei tau tua ala i le tofi whai pule o tātou Itumalo i le whale Vaimauga. Talo na tūto o tasi si o tātou watunu, se i o mai le aso nei. E mana tua pia fo i le tautua le fionga ia ta punu papali i niko li heng. O le sa tu i le foi o le tātou Itumalo Vaimauga tōru. E le tau mate pe tau whailo le tautua le fionga ia ta punu. E ala i ona wala awina i le malo, le pale mene, ma le kapeneta. A o tu lai le tofi whai pule o le tātou Itumalo. E fi whailo ailo o nganga whawhitai tele, i le paia maualunga o si o tātou Itumalo. Si o nu pele o Magiagi. O na yo a inga o paanga au mea mamai sa mo nei mātunu e mamau. O na la o tau te talo, le tāpua inga ma wha manuianga o lo tuli, ma tau muli pea i tāpenanga uma o le nei wha moe. E fia wha leo wha pitoa le nganga wha whitai le paia o le au whainga luenga le atua. O lo tala wha auto i whata whaitau langa i fia i to tono si o tātou Itumalo. I tai o e ka le sia, susunga i toe ina, a fionga i sea wha apea le loa le au whainga luenga. Wha whitai te talo, wha whitai mō wha manuiang i le tāpenang. E mulia i sau wha whitai, i sia au wha nauma si au toa lua wha pele. Thank you, Mom. Whawhitai lo tele malon sa. Whamele wha manatua la uli o na male toa ia tea. Lau timu ia. Mom is still the one. And of course, Mom, you're still the one. Ia si o Itumalo pele. O le vala uina i le tofi whai pule. O le ngā luenga wha au wau. Ia ti nae ua maea o na liu i ele tō wha ma le moe alo tātou Itumalo. Ai maise leuna ia ma le lango i Pol Kalame ua wha tā oto ilo tātou malo. Mō le manuia o si o tātou Itumalo. Ai maise pe o na sao noa le fionga ta mai tai pāne mia. Le manuia lau tele o Samoa mo atai au. O le tofi. O lo o iu tau au. O le pule, o loo i o tau finangalo. O le tatalo o lau timu ia. Se o Itumalo e, le Vaimauga tolu. Tō maia lau tō pule. Tō maia lau whaatua tuanga, i le whaatau waa o lau timu ia. E wha leo ai so tau finangalo, ma whai so tātou sao i Upufai alo tātou malo filifilia. Ai maise so tātou sao i le lufi ina, o ta mau a inga o si o tātou atunu. Mō se manuia o lo tātou Itumalo, ai maise le manuia lau tele o Samoa. O le upomoni, o au nei, o e tae au. O le tofi o le Itumalo. E pule ai le Itumalo, e le whaia mō lau timuia. E fili tānganga i aile fina ngalo lo tātou Itumalo, e fili seanga wa, mai lea paia inga, i le isi paia inga. O le toe upu ma le tatalo, i alo whangia e le tua, le whainga filifilinga, a si o tātou Itumalo.
Ia sao mauli le wha moe le fi le mu ma le saonga le mu mai le tua. Ia musu ia foi e le nganga o le tua loto ma finangala. Ina ia o tātou fili ma le tonu, ma ia fili ma le tua. Ia wha manue mai le tua le ne mafutanga, e meise o tā penanga uma o tutoe. E ia sili o na wha manuia le tua i lau ma lau filifilinga. Soifua mai e manue. Le whanata vele o a o te ma hatia. Ina lavala na whaafonga i nei e fiafi. Ia na watu la ia o le ale fina ngalo te fia sao no iai, matu malele iai, ia e fia lava le fia ngal te mai tai pale, mia malo tutu a te fo. Ia e tali nisi me o fia wha mala malama i le pa ia malama malu, fina ngalo o le tatu Itumalo. O mea uma lava, le pa iai o le tatu Itumalo, whale Vaimauga tolu, sila fia le atua mea uma le tapenanga. E mātou te le alo fo i se ato le niu po le ato le la au. O upu lava na tau tino i a Samoa i le amatanga o le pae ingale nei. E ui ina whainga tā le amatanga. O mai mau wai le ono masina. O poloka i whafol whainga malo. Awa levan tauna o i tonu. Whanga i oil malo ana poloka o whainga whamsingonga lenko si te fia. O le ala alu suwanga le vaatele. Wa mai lava tali mai le tua. O le tūla fono. Tātou te mawai le mea mi tonu. Ma lea ua folau wai le saa o le whainga malo. Mo le lumanai. Ia ai avatu lava no le nei. Ai ai lava se tupu po se te mali. E fia saa noa ini mata upu. Atu le tātou 10 minute. Ia ai le ito e la foa atu le whai ungo le tātou polkalame ito ato whetalai o le nei fiafi. Ia marsunga le whawhenga inga. Ia ona tātou tau mawai ai lea. Ai la fotu la vanon nei il tatu Itumalo, molo ngang whaalwalo. Ia, sauno mai le ao le tua.
malo le Vaimauga tolu. Pau lava o se tuualalo. A ua tatou tā o whaai ai le nei tūla afiafi mo tatou poto. O le tatou... O le whaspai tau le tono le tatou mau tau ave le iai lau pionga le taitai pono. I le whale mai, e whapea mai, o le a whaia se insure mo mai. Medical insurance. Wana o se anganga maolalo, o se loto maolalo, e tau lava ina pata ati atu ina. I le tatou la fonga vo i leo le ACC. Wana o se tualalo lau a fionga. E tali tutusa lava ma le insure lea mo tangata mai. A wafo i la tatou te sila fia so se tangata whainga luenga lava o le malo. A o lava ina muta lana ngā luenga. E sau lava malo lo i le fale. Wa le o toe ao ngā fo i le tatou ACC. Wha mole lau a fionga i le taitai fono. Lau a fionga le pale mia. O se ava noa wha auro lea mo i mātou. I tangata whainga luenga. Wa le upumoni. A uma lava la tanga luenga wata fo i mai e mo i lava tate le i o le pensiona. Pe ua tale i taia fo i. Ai ale au ngā lava la ka ACC. E le au ngā lava. O se talo la mal tu alalo le au na lawa fionga tai pono. Sila ane i le ai tu. Pe le tali tu sa e ale insure le mo tangata mai. Pe male whainga leo le tatou ACC. Awa e mai lava le taimi e whainga luenga ai. O le upu tau ave lava lea ma le mau tau ave. A le pule o se ngā luenga. O la ua tipi lau ACC ma lau nupi wha. Peita i ane. Ina ua o le ngā whatia. Pe ua le o mai fo i mai o le tino i atea o e tala ai tua lau nupi wha. Ai ona ua tuli au ma lau ngā luenga. La ua fionga le tai fono. Ua le au ngā uma nei tupe na tatipi mai le taimi sa o tapai ngā luenga ai. Ia malo ua nganga whaalo alo manu te reina le apiafi. Aloha fitai. Ia, misalo le ua so tai mai le fionga i le. Tamai tai pālimia o le wha mau lo fina ngalo tā ua. E tau te leo whātasi nei ma le fionga le minista o tau i o wha lai whafuse. Apena fo ile minista o soifo manolo ina tu tonua i ta a lea ua wha mawina. E tātou ainga. E tā ua lo fina ngalo. E le peo na whai atu nāla na tau leo puna insure le mta upu mumua. O whainga wha tātitia umana e tauna i eise meta o se medical insurance i to tonu lava o tangata whainga luenga uma. Ai moni sao, e umare o rangi o kipi lau levi o le ACC. Ai iai lato e tupu e whae lave manuia i fwoi lato e le manuia. Ai tātia mai lo fina ngalo, o lea o whaafonga atu le fionga teitai o le malo, i ma fionga i minsta ka peneta. Wha manuina ma le nganga wha lalo. Ia, e mai tau atu e reo i eise si fisit. O whātu i naila la fo le atapu ni alo i al tātou. O e whina ngalo eisa no mai le ioe. Au e se le ai. Ia olo le whale moi. Ia, e manatu o lea wa tātou tini tau wao i le tātou mafutanga le nei aso. E pa iae ma le maualunga o le tātou mafutanga nei, pa ia o le whale Vaimauga tolu i ona tūlanga whalupe. Ia, mātou te le tūla i ngungu, whātama le pō, pe te tea fo i whātama tau sala. Le tūla i fo i pōr tūla i whaleata ma le tūla i a ana. Tau pēna momoli atu lo mātou wanganga whaaftei tele, o na walau i ula ai pōpō i toa, pe o le whale na i a moa, lau tau tali whaaloalo i le mātou o mai. Sa unoa le fionga le taitai o le malo, o alofa nā, o alofa fwoi nei. Tasi lava le aunga o le tātou a inga o le whātua i le atua sa maua tasi. Ia iai le manuia lau tele i tutonu o si o tātou. Tano, mātou wasu at fwoi vai malu i puenga po la sautou mai tau. I se ngā luenga whātau waa ua mawhaina whātino i tutonu o nei masina e sfuru mara fitu. E moli atu lava vai malu i puenga i lautou mai tau ma lautou sisila.
Se ngā ruenga wale tau, pa ua apa wale au. Ia, ele umal fai aso le tua, o lo o sava vadi pe iluma le au tau. Ia maanga i le vai sā le inu fao. Ia, e inu eto ama toi tu lunga ma. Avela utari tā ua le tau o le whatari mai. Whaleo ina foi le nganga whaafitai le mai mo mai, Samoa le nei aso. Ta whai fia o le lalolangi, o lo maua mai ai, nei whaasala launga tā ua i te tonu o ele ele, wa whare fatu, masinave maulu mtotua o lo ta ape, i le lalolangi atoa. Pa ia maua lungo o le tato i Itumalo, i ona tūlanga whaalupe i a Samoa atoa, ma le lalolangi atoa. Ia e mamoli atu le whaafitai tele, e whailu leo e whai mafonga tau mamoli, fio atu le fionga le tamai tai pālemia, a fionga e le sui fofonga whetalai, ia tai nane minista umo le kapeneta. Ma le nei ainga, o le whaatuatua i le atua Samoa utasi. Moli atua ilo mātou nganga whaafitai tele. Whaafitai Samoa lo ta ape le lalulangi atoa i lo o tautautua i tau malele, lo o tautautua apa, ma lo o tautautua malo. O lo whapena ai o na afu ma lava Samoa. Ia o tautiunga ma whanolonga. Ia, fo i mai se tala, lo rua sa se lua, i la uwhionga i teitai o le sauninga. Ia, o e lava o le lupe na whalele, a wā ainga te tele lua o Samoa, sa pua am sa mali toa am le whaatolu. Ia, tainane le paia mawalunga i le ainga o Vaega. Ia, le whare lima o sana SS ma le whtalainga tua. Ia, vi ia le tua, ona o lau au fola, ma le luitawina foi, o le wha moe o le sunga, ma le fionga ia lau timu ia. O tato wau whanga poto e ni aso lo uso tau, ia, whapena foi na o atu sa mātou whamtalanga. Maua lo lua launga, wa le tua malona fina ngalo, lau lua upu fola, ia ua le wha moe o le tato tai au ma le aso. Ia, ona se e whaatua ngalu lau se tala i le pai o le tato i Itumalo, ia e le tau fofola so tatou fala. Pe sa ili sela i malo, e lasi malasi o tatou fai ia, tatou te fesila fai uro ngafa i ngafa. Ma tā vai, na muri vai feta ia. Tatou tu fatasi, e momoli, le fata fai taulanga o le tua, le faa moe o le tatou i Itumalo. A me se le sauni atu o le tatou sui, e fionga ia lautimu ia, we lese va ai. E le ai se masalo langa le tausa ili songa na ngafa i Upufai o malo. O na tua a malo na tamali anga ua afu le tautua e le tunu. Sau mai lava le urua i pālemia o Samoa. E tai nane le itu lau le whaam sinonga i le taufai atu o le nā i nā. Lona tamali anga e le ngata i le pālemene. A ona foi tua a i le tautua ina o le whaam sinonga Samoa. O lona winga. E leo se fotu na tawheta whea, o le tamalava le ele, ma ua ia i le tātou whātua tuanga e tātou te sii whātasi. Ina ia manuia, rona ala whaiva. O mamana, lau timuia, ia, ma e soso mai pe o taftafa e te maua i le upole ola i te viuma. Tumu musu atu ia te oe. A folau ilangi maa le nei e fiafi, ia ta ape a fatuati. Lo pepe tau munu ula, ma ia tali mau pe ngafo ngā te fale, sinave maulu matotua fale fatu. A wale pa ia lasi o le tatou i Itumalo. Ta ape le whiriri, ia whaaputu pea fotu ngā afa a wale, pa ia maulunga o fale Upolu tofia, o le tatou i Itumalo. Maua lau toi soifua la le leile tino, le nganga le mawhauwhau. Ia soifu manuia le fionga le teitai o le malo. Meise lo matou vala wina, wha soifu ia e manuia. Whamalulu aku i le ia maulungo i kako i kumalo. E kewa o kou matau ai wa kapule le ngei pikungu le kako mafukanga. Fio e lo kou fingalo e maia lo kou fingalo e whaleo i mkai pule se Vaimauga po se kam whainga kako i kumalo. Ngia fiaf whapai aku le mal whalalo. Ya, mga kuninga fiafi le koe whaloinga le awhaloloa. O leo ua maea o ngā pai u whamua lo kako asa.
O le foi wa ka o ko panga I kau ki anga le sanguanga le sunga le kofi o le kumalo. Ionga mako whapelea. Tango le vaenga le sa fia a makaili. Mai le amtanga o le kako sawinga. Feiloaiga I la fio mai makala mai o awa le fionga to mai kai palmia o Samoa. Fea poi le fio mai o le sui palmia. Le sunga le fonga ftelai o le malo o Samoa. Fio mai le sunga le te fono. Whapele a inga kapeneta. O leo o kako mafuka le. Maoko le malaro lupe le ngei fiaf. Vi ia le lofa mo le anga le leo le kua. Au kako fonga foi le kaulanga ang sikia. I sunga I whawhengainga. Kako whafonga le upu sa lava I ngai kako. Ia tewi o kako loko. Ia vaenga uma. O mga kulea. Ya. Pa ia maulunga le fio. Walo singa mal falkoru. Le foi lei ku. Le fio mkua ya le Upolu. Pio le usoli. Ala kai e ya tom foi pobre le fangalinga. Makau le kia la ngol fainka le vain kukulima. Le mo ye le mali koa. Le sa ku lai mai ita punu. Malanga ngalue le kumalo. Malo fa kai. Ia makule ngeva fiaf. Langa mangaku o leo vela le fala. Lau fionga le te fono. Nga singa mako mea lofa. O lewa. O le amoriaku. Ka mwhai maka pengainga le kumalo. Whai lo ngai ngia fiafi le nge keu e whapea. Ue e sau le kumalo vai maunga kolu e koe fo. Ia nga mga kulea. Langa vai ngai ang kue amakai. E le ma whai nga mako kua fo ilalo. Ku maleanga Samoa. O leo la amoriaku le awa lea. Wa umanga fusi. Whai maa vaoso. Whai ngamlanga. Malu. Fahila kuai kuare mang karang hau pusat. Wala fio mai la fionga kamai kai palmia. A fio mai la fionga I mingiska. Ia I whapea foi I mingiska langolango. Ai ale mawalunga la whakokua I le kua Samoa ukas. Ngai ai leo le kalpangunga ma le whaaloalo. E mai ai se kanga malu. Ai se iau whaale papa ngai ulu papa. Ai awa ngoa le papanga ngai pulawe pewhkalainga ngai lalakau. Ai ua ule kui whao ai ai malaka. Ua paia le maoka. Ua paia le vau kui fiki. Ua paia lunga au au. Ai leo le maunga o liulo mea. Awa kau whai sungui whai au le langi. Awa o lupe nga vau se ese. Awa fui whakasi leo lofa o le kua. O lele lawa kula whanga le mangu sa sai le mafua. Awa kakoi lau penga lupe o le seunga. Ai ale kai au ni unga lua. I le usu whaaloalo ma le li I kai au. Ao se awa ngā whia mai ai le paia. Awa le whia o alo o singa. Whia le makua. Ia e whapea foi. Wai kele ia salvalasi. Whia lau suari. E ngafa mainga sualo le marikoa. Lala kai o le kuisa mau. Ia e whapea foi le whale kolu. Ma le wainga lepa. E asa ka ngā ma fuaka. Ia e whapea foi le paia maulunga ia kanga. O paia whale koi o mangu. Ia e kaingangi foi le malai. O moka. A fio ai le ko wha. I le makua ma le ainga. Sa mali koa.
O ngai ai leo le kaukalanga ma le whaaloalo. E ia i sa nganga ma kaumule o wakele. Wala ua fionga i le li palemia. Lau fionga le kamai kai palemia. Lau fionga le valasi. Kai ngange e fio lau fionga le sui fonga whakalai. Whapea fwai le fio lau fionga i le fonga ma le kai fonga. Pai ai inga mingiska. Ia e whapea fwai mingiska lango ma le mamalu. O le ainga o le whakukua i le kua Samoa o kasi. E kaluai e la langa asa leo ma le nganga o le whaaloalo. O ngā le whamoemoe wa kaungu o le la au leo le soifua. Ala ko whaasa ala lafo. Ai a lele wa whala i malai ngā ua seu. Whaaloalo le maualunga o le Itumalo. O wale li kai au ma le usu whaaloalo o ngā whapeleo se kaukalanga. Ia e whainga kā le ava. Kele kala le ava. Ka o le ava. Nga make ai le mali a koa. Ma pule le ike. Ai whai mai whai o le ava. Nga mawai ai le alo ofisa le kui mangua. Ma le mali a koa i le kai sama. O ava sa kou whai maoka e mo ngā ilawa. O ava sa whanga ngā sua ua pule ma ku moe ku au ma la kaua. Ai ngai kai ma le vao fonki. Ao la so. O lele wa kala mo kou maawa ngolo kou sila wale fia mai o kumai kai palemia. Fia mai e fionga i mingiska. Ia e ale whamoi moe. I le ngei a fiafi o kaungu ma le manguia. Ia o le kakalo. Ia whaakai le whako whala i ava. Ia anga le leima i o kou paloka uma le kako sui. Ia. Ia se whanga maulunga la o fionga le kumai kai palemia ma le malo le kapengaka. Ia se o failo la whai o ava. Ia wa iai le la kasi. Iai lupe singa. Ava kungase wa mango whalale lei. Wa i foi mamaki mai wasa ao le malo. Ia wa lava makukoe. Ia lea whapenga o ngā whailo iai le pule al. Whai wa lava makukoe le pule lo mua. Ia, kulai se umang. E whainga kāo o kama ia ngā malele ai le mali a koa. E kui wha aia. Lo mamalu mo lo ngofoa vai lo loa i le kunga mau. Ai ave ale whaamua i le ako la au mal ngaluenga lau sale vi. Ia, o le ava lea uale ipu le sunga le kai. Ia. Ava le ipu le si sunga le. Whakengai ngale kalau. Ia. Ava le ipu wale. Pionga le kumai kai panmia. Pionga le valas. Wale anga se ro leo se. Ava le whakamau le kako Vaega. Tungal palikele. Ia, o awa koe. Ia la mangoe whai mawaoso, whai ngamalanga nge whiaf. Kai le whako whalaia, kai le mawaf. Alo, leo whakarenga leo muenga wale. Kai leo ingole. Whaaloalo ngei kumalo. Ya ingisi mei fia mamlama kile ole ile kavale laudi so songi aku ya koi onga pelea yo le ko kanga i kuo so makuleu le wo umang fala fola ka ko va ngufai mai avale la makanga yo mai ngi va ngo ka wo fiaf ma kulea yang maku kalangwa ku ngo se me alofa ka mfai ele li kumalo vai monga ngumel kod alo mai le la ka mfayak lau fiongari mai kai palmia ya lau whakamali leo la fufuwak e yunga vaenga matang makakulave e paiari whaionga man whaaloalo fufuwak ula mamsa
ka sua leo la fofo wak. Ufkai le konga lea po le mangiki o kamali. Ya. Ufalele, la ufiol mai kai palmia. La monuriak. Falele. Ya, ke kusilele, sungal mai kai palmia. La fofuak. Ya, alo maile, siong al fong kalai, or fong al malo Samoa. Dela kam faya kuet fa lolonga por malo fale. Te kumalo. Ya mo msale ole fufu wak. Sua kalsuarela mol muriaku. Allo. Ufkai mengi kilo kemari. Ya. Fangal, pion fong klayo. Malo Samoa. Ya ke kusilewa mol muriaku. Ya. Alo mai lo fionga le sui palmia. O fale ala o fionga la fofo wak. Abugo. Pasa. Ya, mori yaku ke kusilea, to swangi le kesi lo sa. La ufionga le te fono. La ufionga la uri el manicoa, alo mai o la ko fa leo la fofoak. Ya, ole ke kusile so swang foi ke se lo sa. Ya. Ele mfaya ngfanga lo inga ya. Ele kumalongi. E mingska umal ka pengeka. Wala nga ese me ila ko ofisa. E foi les ka ke ya wo so fa fo se ya ku fa per sangim fa fo se mai se pe pas fa se ngai ol me alo fa ale ku malo mo minska uma la vale ol ka pengeka lu afe kala ya Malole, Vaega Faaupufai. Ese lava ia kamu whainga ma. Vaega mol ke mo ngā lofa.
o le ko fa leo le vaenga Faaupufai. Ya, mori aku le, lako ke kusi le lua Afrika la. Ya, ko yai mo ko kai, o le mangfaka nga wala ku luma. Ya, ia ngo kalangwa ko ile. Ile o yai ase milo ngai ko ngol ma ko kumalo. Salo apa be muia ka ko le vanga ngai. Mo wale milionea. Kal sanga kwai la ufionga le taitai. Malo ka peneta kai fongo. Ko family la lava se me o yaile le malos mal ka pengaga mal sailinga le kumalo le malu ave fale lo ko finangalo. Ang le ko se kai mi la ka ko ka mavae. Ya kulilo inga pe ka ko le ang le o le kua. Ya so fu muia. Wa famalo le falele fa kai le fasau le wa kala le ko fa sau foi le fa kanga mal moe a wal va ngo foi le malo mal ka ku malo Vaimauga ngomel ko e longo ale kala le ko mai ka I fa mai o le alo le ku ya ku moso o le mafuanga o ngo inga ngai u yai le kausingonga ama ngai ya Samoa ma le vasa Pasifika ang mang malor kam si umu fa mai nga pa kau le ave ale ngor ke mai o se mala malama mai le lang e yai le ka kongunga la fionga I mai kai pa le mia maloka ko ai ngor fa ku le kua sa mo kas o so o le langi ma le lalo langi e ala ile ma le lenga mai le kala le wa mako ma ofai wo nga kusa mal fe au o lenga moli o mai o le mala malama mai le langi e lua poko o le poko le kangaka ma le poko le akua a ko sila aku I upu ia I lunga wa uma kuskusia o le poko mai le akua o le soi fua kulu I o le kangaka e fa kaulanga ofu o leo mako o mai mal mako kongunga wakasi la ngai ku wakasi ngai ku ila fionga ya lau kimuia e soi fua molonga inga e au nga molonga ngu e fa kaulanga ofo molonga I kumalo ai li o le fa kel siango kala lea ai mai se au kumanga e yai le ka ko va fe aloloa o leo wa papa lo mako fa longo e kusai mau fa lolonga wa kele wa kaule lang mai le fai mo fie wa kala le konga lea o le konga nga aui awala fio ai o soli ia kai ngange foi ia ka ko ai nga o marsang ya I ka ko I kongu ngafa wa nga I mai ko kongu ka ko I malo ko ke fa pele ai ia e mai se sua yalo malia koa ai pola pui e laulaunga sa ka ngafa pefuak ma ko ke yo e foi o leo wa ka ko yai fakasi o le afio anga e fio ai alo singa foi fale o sale valasi ai kai ngange usoli I wal mauki ngo I ko kongo sa fainga fa pele ainga sa malia ko pola pui le la ko fa le kon fai mako ainga Samoa le ngei wa ka ko fa sanga le mamalu le vainga lepa ai kai ngange ko au e susu ai kui sa mau o le kum o le maunga I ki avi ma le vai ku loko la unko se I pa ia le ngonge fia I vai singango ai kai ngange le wafu fa lau I lo Samoa wa lo ai lo ka ko wa kungu ale a fio mai kupu mai Samoa poko I kongo ka ko I malo o le pa ia lava le kama mai inga mo la ko kama le usonga ku mo pule ku au malaka ai ngare kai malva fonki leo fusi pakas leo e vanga fkalai fa fikai o le mako kala wa ver ka ko mafkanga I le ngai kai nga lua wa mauki ngo ai le fionga ka mai kai pale mia kai ngange le ngai ku ka ko malu o leo ko sa paia le mako fa kala ula
o mai la ia. Fusi whaua malo e peo ngasau ngoa ma. Ka ngoa iai le kala lea inga ia vea lau ki mu ia o se whaakaulanga ofo. Mono ngā inga, lo ngā ngu. Ia e kai ngange mga ongo le kumalo. Ma ia au aunga le lei mo le aku ngu e lio le kala le lei. Kumanga e peo ngā masangi ai Samoa. O lau whaalo alo, fula ma le mamala e kai ngange. Kau mafakanga ese. Vai kau mafa, wa aku lasi. Alofa le kua pulpule kele. Iai yang whaamungianga. E ui lava. O leo wa whai le avaoso le ngei kai au whaafikai. A leo wa kako Feiloaiga kusa ma paanga masangi. Lea lava wa kako kiuai. A vea la ia lea fifi ma vea mako woso. Le wha mako wholoinga se mako kala. Lau sunga le whapengai. Wha malon malele. Tua nai wese le. Pea se mako whaamkalanga. E le lava ngei se leng. Anga le leile kua e kusa. Malfolanga malilenga e au maia. A le wa whai maoso e le ngaka i kako ainga e whapea ia la fionga ia lau ki muia. Lau sunga pasta si osi, whaatai mo e kikalo maka ngofie, e le ngalo i o mako loko, au whaamuyanga ngā kōmai, au wā whaamuyanga. E le whai ngofie mo i mako kou muawasi, se lengi lea wā le avoso, lea la whai mo mako le ngei kai au ngalua. Whaafikai le kumalo, ia o kou whaalolonga. Iai leo le kaumwhai ar kakuainga, o le lima afe le kuaku iau ao. Inga ia whaasopo lia lau whaasoa, mai kumukumu maunga, se io o le likai or samu. Le lima se lau lea kuaku iau ao, whaafikai, mo lau launga maka ngofie mo moli mai a le whinga ngalo le kumalo, ai kai ngange le kako vango whai ma le kako sirpai. Pe leo se mako whaamkalanga, e le lava mako kala. Mako ke kalo, inga ianga le leile kua makai pule, maua lo fonga wale pola pui pui a inga ia. Wale pola pui pui le kumalo, a wafo il whaasuanga, il whale Vaimauga. Kua masanga, ia mai se kui sa mau. Maua lo fingalo e pui pui launga, wa ye sunga i whawhenga inga le kala sālea, a wa oi ka kuke uku vai ai, e mangu iai, lo ka kua inga whakai se mako whaamkalanga. Mo ke leinga foi ka mali uma fale Upolu or ka ko kumalo fa pe fale ku makausi sa wa ma ka mai kai ma losi or ka ko ngu ila ko le lo fai pa loka inga ye mangwi ai lo ka ko kumalo ngei liu mai vai o singa ngei ku ma war finga ngalo mal malosi or ka ko pale mia lo ka uma fai ai a wasa mangwi ala ke lo Samoa ngei a kai au malwa lango sua ia fionga i mingskar ia whapea fo i swimming ska ia mai se lo kako wai ngei whakai no mako leo mungu ke le inga lo kako kai o ngalua. Hei. Talaura. O kako fue lo sua fele skuli o vale o foi lava moi fa mai inga lo kako a fifi ko ma ku le ko o asa mako fam kalanga ni se Vaega nga finka lo ka va fa fale o Upolu o le fai fonga leo lo falenga. Ya, mangior ka fiaf. Lela ka waku le como fkanga. Ia ka ko ka apele mal falalo. Na tātou a mata i le atua. Tātou whai ufo i le atua. Tātou tūtulai. Le atua mamana. He sila.
pua mata le faitaunga o le so. O ia se ua poto, ina whaali maia i ngā ruenga le lei. Sa mātou a mata i la o fio, mātou to e awhi atu ma le loto e tumu i le whawhitai tele, au au manule nei wha moe moe, i lou whaatasi ma lou whisoa soa ni mai. O le a mātou fau e tāpe, mātou te talo mo au whamanianga, mo au auna ua e te tofi, tai te iaro mātou atunu, i au tu mai pe le langi le tō whamanino, Faupupula i nai i la tau i le mātango fio la ua fio. I manuia o le atunu ue whaavai la ua fio. Manuia la ua auna mātou whiriwhiria ma tā pena mo le whamoe moe. Ia to tofi ma whiriwhiri mai pēr la ua fio. Ia i lunga ia i mātou umanei, si o mātou i Itumalo, ma ie mātou e o i whanau o lau atunu. Le manuia ma le while mua la ua fio le atua le tamaa. Le alofa siri Yesu Yesu Keriso lo mātou alii mo mātou whaola. Mau mafuta ina pēr i mātou e lo lava nganga pa ia. Nei se iau o i le whaavavau lava. Amen. Mai whamaria mua mo leo whenga runga pa ia le tua. Hip hip! Mai se whamanuia tele a wāle tātou tu malo. Hip hip! Mai se tātou whamanuia wāle whainga malo. Hip hip! Ia mai se tātou whamanuia telela. Mo tātou tu malo ma Samoa a tō tāpua e mani nei asu. Hip hip! Nā watuia o tau malmanuia. Alliance Recruitment, we're based in New Zealand and we're 100% owned and operated by a Samoan family. We're here to recruit people, give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota to be able to come over to New Zealand. Ka leilo me a faise le wa madiu mat ko inga wa leilo po fe ama o se pupi se ma o ke poli cha wa faila insure a se yo ka o wa iPhone fang faisa ulo pe me fe ya ulo na ke fanga venga ngar fam ma se ka ma la faila insure ke pongi se ko mai ngar ko mai san mai ola ese kala o nga sa faila insure ko inga o ke ni sa nga fu o mga media ko pe e wi lisa ya o insure ko inga se yo la ka heo usua i ol ofisa ma ave pepa madiu. O lau insiwa e au wala i se te ngā tupe mo le lumana i manuia. E mole puipuinga tau tupe o lo soifua e tua i aile whanau e tina por te mao le ainga. Mai mawhai o na tauna no atu mo so se mahua anga i te whina ngalo i ai. Ale mwhai lo sau ka koe ko wha makan. Na, o ke polo le mwhai le lo se wala. E le si lo la se kama so. Samoa Life, le insiua mo tangata nuu o Samoa.